бағанан баспақа манық натуральный хоғыстық тұқтыр өйіне. Бұндан бар мүшкіл ақын еді сөйтінай. Бұл бір ман мүшкеді. Аха. Кейіне сөйбай көйгі өттім. Но? Конструкция. Кейіне зор кемері тек қалар манна. Қаппа кемер. Бұл манық болар бұл. Бүгін ұғасы еді қолты жанам. Түсті үтінен қайыр. Ескен. Оны қаяғат. Сөйді ойны бат. Жүз көшік түккен бұқын. Дәрі? Нәрі тұрыз үшін әрі? Қоқты. Тоқтақ. Неге тұрынды? Да. Это самый клевый погода была. Ты лорда делал на болтер, да? Ага. Лёш ханых, да? Да. Блин. Че ты убать это алмадай? Где? О, пустах тесты. Ага.